besok jugo nak, besok tepikiran nak sekolah, bila sekolah ya sih, iya, nak online begawe, ya, nak begawe lagi, ado yang WFH ya. Tapi dak apa-apa, kita harus tetap semangat malam hari ini karena kita bakal nemenin Cek Viral Cek dan tentunya dengan Eko Petir. Dan saya Nia Ramadhani. Ya, aku Jennifer. Jennifer apa? Jessica Iskandar. Cak. Iya, mohon maaf. Kelihatannya presenter baru, kertas yang dipegang-pegang. Ya Allah. Bukan, katek pegangan lain. Kau masih pegang. Pegang ini, nak, pegang ini. Pinjam pegangan. Nak nyebrang apa pegangan? By the way, ini nih Roy. Berhasil operasi dia ke Thailand kemarin, ya? Thailand kemarin, alhamdulillah. Iya, iya. Wong awas, ya. Bohong. Weh, pacak dia mati balik, ya. Luar biasa. Jangan, dia bolong dikit. Wih, dak lah bolong memang. Kemarin tuh ceritonyo aku ni. Pojok bawah depan belakang bolong kalau kemarin tuh ke Kenten tempat kito, ujar aku. Mbah, ujar aku, aku nak cak Afgan. Payo je dio, pacak amen ku bolongi dulu pipi. Kalu rai agak jauh je dio. Dak pacak. Oh, jadi pipi dulu, pipi dulu. Iya, iya, iya. Jadi, by the way, ngomong yang viral-viral, selama seminggu terakhir ini banyak nian video-video viral di ASI, ya. Jadi, kemarin jugo ado yang DM ke kito samo WhatsApp itu ngirim ke bahwasanyo ado narkoba seberat 748 kilo. Wow. Itu bebentuk ganja, cuman agak kurang percayo jugo kan. Setelah jenguk kemarin di Pal TV. Dijual dak itu? Dijual, katonyo nak jual itu tuh dibawa. Terus nak nerimo reseller dak? Tidak. Jangan, jangan. Jadi 748 kilo ganja itu ditangkep polisi. Itu kemarin aku jugo jingok digerebek, ado nian memang. Oh, nah. 748 itu di mana tempatnya? Nah, ini dio videonyo, nah, kito jingok. Kita lihat aja ini videonya. Wow. Di dalam truk. Dalam truk tuh ado duit katonyo. Tidak ada. Salah satu jenis yang diselundupkan. Nah, mati banyaknyo duitnyo itu. Masya Allah sih, kayo ngejut gitu. Bukan lagi. Makonyo nak nerimo reseller dak maksud Asin tadi tuh kan. Iya, iya, iya. Tapi dak boleh, ini barang-barang ilegal ini dak boleh masuk. Ini barang-barang terlarang. Yo, haram ini barang-barang. Dan ini merusak generasi anak bangsa. Wow, pinter nian ya. Lagi. Tapi kalau anak bangsa makin layang-layang. Cak kau ni lah. Karena kalau jadi kebanyakan anak bangsa make ini bakal jadi anak ka itu. Anak kambing, anak kambing. Nah, itu video penggerebekannya, ada lagi video sikok lagi yang narkoba tadi. Ngapo itu? Ini lagi makeknyo, idak. Ini lagi dijajarke narkobanyo. Oh. Oh, ini bakal langsung dimusnahke ya? Iya, kita berdoa memang kita berharap. Apa dijual lagi agek? Takutnyo, ya kita berharap ini memang barang ini dimusnahke ya, jangan inang. Oh, betul, betul, betul. Iya. Jadi emang benar-benar idak bisa lagi masuk ke Sumatera Selatan dan juga kita mengucapkan apresiasi juga ya dengan aparat juga ya. Aparat. Betul. Yang sudah bekerja keras ya untuk menangkap bandar. Kau kan salah satu. Reseller besi. Pak, tolong. Idak dong, bercanda. Buka. Bercanda. Buka. Apa dia yang kau simpen, pasti kau simpen. Ini kau kan, ini simpen. Nah, luar biasa. Asik ini. Cincau cap pandangnyo lemak nian ni. Lemak nian ini ya. Oh my God. Cincau cap panda yang kecil. Cincau cap panda. Mugola editor pening-pening lah nak. Asi megang cincau cap panda, enjuk ke duit. Minum, Bi. Ini memang lemak nian, eh. Saking lemaknyo, habis stok di rumah ini. Memang cincau cap panda, apalagi cincau itu lemak nian. Nah, masih. Ingat cincau, ingat cap panda. Masih, masih. Oh, masih. Minum, minum, minum lagi, minum. Oh. Jadi, nah, kalau seminggu terakhir yang Dwi ataupun Asi tahu dewek, video yang pernah dijingok yang viral apo? Kalau Dwi kemarin nyingok video, tahu dak sih yang ini nah, yang cewek digerebek, cowok digerebek ceweknyo mau selingkuhan. Yang di Oh, yang, iya, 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 yang rai lanang cak nago itu. Itu rai mencak nago apa sendal jepit? Jadi jelek lanangnyo itu. Bukan kau itu, Wi. Hah? Jadi kukiro itu kawan aku mirip. Jadi ku capture ke lah, cuman belum sempet ku kirim-kirim. Jadi banyak kejadian-kejadian viral nih, luar biasa. Terus kemarin ada lagi yang viral. Jadi aku kan begawe di salah satu Caknyo kantor lah, eh. Kantor. Sekantor lah beduo ni kan? Iyo, terus kami ni beda kantor, tapi dio di belakang. Jadi beda gedung. Bener, beda gedung dan terjadi sesuatu, apa ya, sesuatu yang viral lah. Dan ternyata tahu dak siapa isi? Budak ini. Apa dia? Iyo, kan dipanggil nak nganter berkas, kan. Nah, dipanggil masuk ruang ini kan, ruang bos lah ya, ruang bos, nah, nganter berkas. Terus langsung dikengkeng kan? Iya. Berkasnyo yang nak dikengkengke itu tuh. Berkasnyo nak dikengkengke ini nah, Pak, tolong tanda tangan, cak itu. Sambil ngul-ngul dak? Ngul-ngul dah, mau ngul-ngul. Tidak, ngelus bae. Oh, ngelus. Maksudnya ngelus kucing peliharaan dalam ruangan itu, ya. Sampai tegak. Iya, iya. Maksudnya berkasnyo kan, malah sudah aman. Berkas pacak tegak ya? Ditegakke cak ini nah maksudnya. Nah, diluruske. Oh, cak pacak ngomong kalau ini ya, ya Allah, seneng nian aku ya. Nah, jadi kau nanya dengan aku, kita tinggalke dulu ini yang apa, yang kriminal-kriminal, coba tanya aku. Ya lupa. Nah, jadi Asi, by the way, kita tinggalke dulu yang kriminal-kriminal ini. Kalau kejadian kriminal, kalau yang kejadian yang dialami oleh Dwi ataupun Asi dewek apa? Pernah kejahatan kriminal. Kayak pernah dibudike kawan, online shop, dan sebagainya. Pernah dak ngalami? Kalau Asi dibudike lanang, dibudike lanang. Jadi, dijanjike nak dikaweni, rupanya dak dikaweni. Cuman setuo itu lah diserahkan. Jadi, ya Allah. Iya, ajak aku ngelapor lah ke kantor polisi. Aku lah habis duitnyo, maksudnyo tuh ya, lah habis duit buka roti. Iya. Tapi tuh ada duit kemarin. Bukannya lah hilang. Eh, hilang apa? Hilang HP. Oh, memang iya, waktu itu emang hilang HP, kan. Nah, soalnya tau dak duit yang ada kan yang pernah viral juga, Mang Cek Bicek sudah tahu yang viral-viral yang begawe di apa, tempat. Kau ni diem lagi nyopet cincin aku. Begawe yang ujinyo ngecek, ngecek, ngecek be aku ni, Pak, ngecek be aku ni, Pak. Duit itu tuh. Yang mana ya? Aku be dak tahu. Yang dokter itu nah, yang di semak-semak. Iya, yang di pohon tebu, kebon tebu. Aku begawe di ini, ji dio di PT Kimia. Iya, nah, duit itu tuh. Ngecek be aku, aku tuh, Pak, ngecek be. Jadi dia cak itu. Ternyata, iya. Aku be lupa. Dia, oh. Aku biasonyo dengerke betino sikok ini, kalu cek viral cek tu lah mencak dengerke toa, ini duo ikok mencak orgen singo rumah ini. Lupa. Jadi duit lah itu viral. Nah, kalau duit pernah dak pengalaman dibudike wong? Nemen dio ni. Nemen dio ni dibudike wong. Bukan pengalaman lagi, nemen memang lagi. Nemen. Alhamdulillah aku selalu mudike wong. Oh. Jadi aku sering lah dicari lanang-lanang tuh karena galak mudike wong. Kalau Asi? Kalau Asi idak pernah mudike wong. Hati-hati. Ya Allah, acara ini, ya ampun, ya Allah. Nah, oh, itu ada Asi kan pergi ya kemarin kan, pergi kan kemarin ada acara ya di salah satu tempat-tempat, tempat hits, tempat hits. Tempat hits. Heeh, terus? Tempat hits di kota Palembang ini ya. Asi pergi, Asi pergilah ya. Iya, iya. Banyak lah betino-betino, ado bapak-bapak kan, bapak-bapak. Bapak-bapak. Asi ado bapak kau, Wi. Ada. Minum dulu, minum dulu biar kamu dak ketawa. Oh iya, bener, bener, minum dulu, Wi. Arwahnya pecahnya bapak. Makan olok segala betino duo ikok dia juga minum. Minum. Juga galo ini. Galak, oh, lah lamo idak. Oh, iya, karena banyak lollipop di sini galak ditaruh oleh Asi. Permen. Iya, yang galak taruh di sini galak aku beli itu. Asi itulah kurus nih, kenemanan. Kenemanan. Kenemanan apa? Iya. Permen tadi kan. Karena banyak ini permen Milkitut biasanya kalau di sini. Milkitut. Itulah cowoknya lah langsung ngajak nak belaki bae tuh. Iya, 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 luar biasa ya. Memang seminggu terakhir ini video-video viral tuh banyak nian. Banyak. Ya. Apalagi tadi malam tuh juga, malam berapa hari yang lalu ada juga sinetron-sinetron yang lagi naik, bahwasanya adegan-adegan di ranjang itu ditontonke. Oh, iya, iya, iya. Pernah juga di Lambe Turah kan? Tuh ngapai? Jadi kayak pelukan itu kena. Ojan, hati-hati. Ojan, adegan kita. Karena itu kan pada jam anak-anak belum tidur. Ojan itu salah satu pemain. Pemain di Palembang. Luar biasa. Jadi memang tontonan-tontonan itu harus sesuai jamnya juga. Iya. Karena kan jam-jam itu masih banyak budak kecil. Betul. Cak aku lah. Ih. Kecil tapi lah bolong nih. Langsung pipitnya kiri kanan. Ngomong dulu, idak aku nih, ini apa tuh pecah lantak main sepeda, padahal idak. Minyak goreng yang dibelinyo itu nah, galak nyampak di sepeda. Disuruh maknyo. Tapi ini memang viral, ini cuma bermain, ini hanya bercanda. Betul. Iya, keseruan kita malam hari ini. Betul. Nah, jadi ini jangan dianggap serius. Terus juga ada kata-kata yang mungkin tidak berkenan, ye. Iya. Itu juga memang itu cuma nak bermain-main bae. Apa dia itu? Nah, itu juga videonya keren. Oh my God. Dan memang bener kata Bicik Asi tadi. Jadi kita semata-mata untuk menghibur. Karena kan Betul. Untuk menghibur, untuk menghibur, untuk menghibur. Gigi. Apa dia? Gigi palsu deh, caknya. Ah, upil. Upil. Upilnya nyampak. Ya Allah, putus. Kagak, berat. Semoga jangan di slow mo. Editor ni galak canggih di slow mo kan, kita lagi loncat itu nah. Apa ya? Itu tadi tu upil. Upil. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Upil beringam dengan kito, belar. Ih, sama. Kita bakal bahas lagi deh, orang viral. Jangan ke mana-mana, tetap di Cek Viral Cek.